Lamsogo jotono swrangchiti Kokborok koktwmao tini norokni logi tongo ang Hiren Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Phainai 26 salmarini simi phil 84 bijap ter wngna thangwi tongo. March talni 4 salmarini jora tongnai o bijap ter. Phainai 26 salmarini simi phil 84 bijap ter wngna thangwi tongo. March talni 4 salmari jora tongnai o bijap ter. Haphangni a ter thaio taklai bijap ter wngnai. Taklai terni kok bwsama wngkha Ani Tripura Ani Hukumu. Pha salo Rabindra Shatabarshiki Bhabono koklam salaithani bijap terni luajimungno twi sakha kokthum tei hukumu tang bedekni tangphang Roton Biswas. Tero Tripurani kai 67, Poschim Bongoni kai 37, Guwahatini kai 6, Delhini kai 5 khobwi haste tei Bangladeshni bijap saphoknai tei bijap karinairok phainai. Thangnai bisirokni hai taklaibo sokat yapharjaknai. Juda khwlai tongnai Atal Bihari Vajpayee sokat, Pandit Deendayal Upadhyay sokat, Sachin Debbarman sokat khobwi Kokborok tei Bangla bijap saphok thani jotoni kwbang saphoknairokno sokat rwjaknai. Haphangni, repeat. Thang phaini kaham sep samni bagwi Agartala Rabindra Shatabarshiki Bhavanni simi free bus service rwjaknai hinwi sakha yakchu montri okra Jishnu Debbarma bai. Koklam achuklaithani o manjakha Poro Nigomni Mayor Doctor Prafulla Jit Sinha, Rwngnok Yugni kwcham VC Orunodoi Sahano khobwi kubun tangphanrok. কিছু সমস্যা তৈরি হয়েছিল এবং আনন্দের বিষয় যে এই সমস্যা অতিক্রম করে আমরা মোকাবিলা করতে যাচ্ছি, ভালোভাবে করতে যাচ্ছি। এখন অবধি 114টা স্টল। ডাইরেক্টর সাহেব বলছিলেন, এখন আগে তো বাংলাদেশ, কলকাতা, আগরতলা, এটি বিশেষ করে আসতো, এখন তো এলাহাবাদ, বিহার থেকে, বোম্বে থেকে আসছে। এবং সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান অন্যভাবে হচ্ছে, এটা নতুনত্ব হচ্ছে, এটাতে আমি দেখছিলাম। এবং বাংলাদেশের high commission, assistant high commissioner, ওনাকে ধন্যবাদ জানাতে চাই আমি, উনি অংশগ্রহণ করছেন colour of the hills বলে, বসে আরও কম্পিটিশন আছে। এবং science and technology, এখন সিদ্ধান্ত science and technology, পরিবেশের উপর একটা প্যাভিলিয়ন খোলা হবে, এটা নতুনত্ব হবে একটা। তো প্রত্যেক বছর বইমেলাতে একটা নতুন কিছু করা। আবার ভেনিউটা আমি দেখি সরস মেলা, আমাদের আরডি মেলা, আমি আরডি মন্ত্রী, সরস মেলা খুব ভালো সুন্দরভাবে হয় এখানে, ব্যবস্থা খুব ভালো। এটা মানুষের মধ্যে সংকোচ ছিল যে দূরে দূরে হচ্ছে, সুতরাং মানুষ যাবে না, এরকম। সেটার জন্য আমরা বাসের ব্যবস্থা করেছি, বলেছি বিভিন্ন পয়েন্টে বাস, অটো ইউনিয়নের সঙ্গে কথা বলবে, কীভাবে অটোগুলি সুস্থভাবে চলে, মানুষ যেমন যাতায়াতে কষ্ট না পায়। সুতরাং সব দিকে খেয়াল রেখে এই মেলাটা হচ্ছে। আপনাদের সহযোগিতায় আমি একদম sure, 100% sure, grand success হবে। আমরা চাই যে বই মেলাটা খুব বড় আকারে হোক। আরে, এত সামনে না, পরে গায়ে গায়ে বসে দেবো আর। আমাদের সরকার পক্ষ থেকে চাই বই মেলাটা আরো বড় হবে। Because আমরা জানি যে ত্রিপুরার লোক খুবই সাহিত্য প্রেমী। This is maybe a small state, but a very rich state in art and culture and literature. আমি কালকে একটা ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটি গেছিলাম, বলছিল আমরা হসপিটাল বানাই, সেই বানাই, সেই বানাই, সেটা অ্যাসেট দরকার। আর সে থেকেও বড় দরকার হলো কালচারাল অ্যাসেট বানানো। কালচারাল অ্যাসেট হলো কি? It is a permanent asset, সেটা মেরামত লাগে না। তো এই যেমন এই হলটা বড় অ্যাসেট, কিন্তু এটা মেরামতের পয়সা লাগে, এই লাগে, সেই লাগে। Cultural asset is lifetime asset, eternal asset. সুতরাং আমরা চাই সরকার পক্ষ থেকে, আর যারা একটু মনোক্ষুণ্ণ হয়েছিল, অনেকে অ্যাপ্লাই করেছে। অনেকে অ্যাপ্লাই করেছে। অনেকে অ্যাপ্লাই করেছেন, ওদেরকে অভিনন্দন জানাই। নতুনত্বের সঙ্গে যোগ দেওয়া। After all, progress is moving on, না? স্ট্যাটাস কো কিন্তু প্রোগ্রেস না। একখানে দাঁড়িয়ে থাকা সেটা প্রোগ্রেস কোনোদিনও না। To move on, to take risk. আমি তো জানি না পৃথিবীতে কোথায় প্রোগ্রেস হয়েছে without taking a risk. মানুষের ব্যক্তিগত জীবনে রিস্ক নিতে হয়। শুধু মেলাটা সুন্দর হোক, আপনারা এসছেন, সব জন সহায়তা করছেন, দেখেন ভালো হয়ে গেছে মেলাটা। Tabukni BJP IPFT haphang Sabka Saath Sabka Vikas slogan rwui hachuk Tiprasa kami kwrwi rwkha. Hachuk BJP IPFT haphang phaikhe kwbang kwbang sepsa rwnai hwnwi vote sankha, vote manwi kwplaibo wngkha. saath sabka vikas slogan rwwi hachwk Tiprasa kami kwrwi rikha. Hasteo BJP IPFT hapang phaikhe kwbang kwbang sep chaknai hwnwi vote sankha, vote manwi kwplai bo wngkha. Regani samung bang rwnai, bata rwnai, samung rwnai, nok rwnai, lama rwnai, phiya hapang swlaijakmani tal 22 kawi thangwibo bigrarokni mokolo muktwi tabukbo kaiya khun. Lukurokni biriman biyalni kokno khanani bagwi tabukni BJP hapang Jonata Dorbar phai tongo. Kolonpur Remchuni rwngnok kwtal tangmani chengmung pandao Montri okra Biplab Kumar Debno phaimani khwnawi kisa swkda chubachu mano hwnwi thangmani khorogo BJP ni bana khawi phiya muktwi bai kungtwi bai kiphilwi ma phaikha takhuk okra Monoranjan Debbarma nok Khowai Kolonpur RD block o khopjak RS kami Rajendra Sordar kami umor 65. Montri okra Biplab Kumar Debno nugwi umor chakra Monoranjan Debbarma bo hapangni thani chubachu manani bagwi malaina thangmani phiya malai rwjakliya. Umor chakra khorogo BJP ni bana khajak, yak nok huk kiching michik APL card rega samung bo kwrwi, bwsarokbo chubai manliya, bihik bo sak hamya, umor ragwi yakung yak serakma jorao tangwi chalai ma tongo. Jorao bihik nosanok arini mwkhwtwng thai kwthwng thumwi rogwi phalwi haikheno hijangni nukhung pusi tonglaijao. Chanani kwrwi nwngnani kwrwi tangmung tangmung sak beljak. Agio nokni bagwi hapangni thani sankha phiya rwjakliya, rwna hwnmang hwnmang tabswk jora rwjakya khun. Hapang kwrwirokni bagwi BPL card rwo, phiya borokni khe nok kiching michiko se APL card. Rang kwbang bai marwng pai ma chao. Bwswk birimano kwlai mokolni muktwi yorwi ma kapkha umor chakra Monoranjan Debbarma, bini khuktwi khlainai di. Je nwng tamni bagwi tini nini kagoj rok tlangwi thangmani? Tlangwi thangmani bolte kutam BPL bo maya, APL. Rega kam bo bosoro 50-60 din se mano. Hwnkhe bata bo maya. Bata bo maya, nok bo maya, kunu kisu maya. Hwnkhe mane chana bo kwrwi kha. Bwsa bwtwi bo lekha pora kwrwi wngwi phwrwngbo maliya, borok bo chalok maya, baire o kam khai tongkha, bihik bwsa tongo. Abo chana khe ano chalok maya, wngkhe ang bo poja bira hormang hormang no bura wngkha tini. Hwnkhe yapri wngwi sahajyo mano, norok phari di hinwi biboron sana hinwi mukhyamantri ni thani thangmani. Hwnkhe hapnani hinwi ang bo hwnkhe aro bwrwi ni wngo police tongo, borok ano tisok tisok aino kwrwi mayo ano oro dadi chini Tiprajwkno aro wngmani habri maya kaka aino kwrwi, hwnkhe ang aro chokso achuk tongkha ta. Hwnkhe nwng oro ni thangwi o chair achuk tongwi hino, hwnkhe ang achuk liya. Hwnkhe bo malai hwnkhe ani dukho nangkha, dukho nangwi ang aro kabwi tongkha ta. Aboni yagulo nwng nini umor rok bwswk rok kakha? Umor 68 bosor. 68 bosor kakha. Hwnkhe nwng tabuk swk porjonto kunu maya kheno? Maya. Hwnkhe nwng tabuk joto hasteni Tiprasa tong kosong tongnai rokno tamo koinani muchung je nini omo hai kosto rokno tamo sana muchung? Ai ko abo tai nokno ko abono ma koita kutam kwrwi, chana kwrwi, nwngna kwrwi. Nwng tamo tamo rok khlaisa agi rogo? Agi rogo wa tanchao, bol tanchao. Yakhorok waichao, o chichiri rok kholo mokhai. O mukhe toro wacha bari guri oi. Ga thabang rok chogwi phalta. Omo hai khe phalwi mang chawi tamo. Apni khe mang chao. Tabuk norok je sorkaro bata rokni bagwi ba nok rokni bagwi kagoj rok rida rikha? Rikha, abo tini tlang rikha. Jeta agi rogo rida rikha? Agi riphan agi riya, maya. Hwnkhe nok rok rina rok hwnwi agi rogo kok da saka norok no kebo? Agi kok to saka sapano maya ta. Iko aswk bosor riwan, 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 riwan hwnwi, riwan hwnwi bui mano ang khai manphlaiya ta. Jat kutam pha manphlaiya ko. Mungsa bo maya ta? Maya. Khe nini ration card rok le mairum rok surogwi de manno? Mairum khai APL surok chata. Agi rok da phaiya. Kwrwi. Kebo pha phai? Phaiya. Khe nini logi song bobo hai sak hamya, sak derajak? Iko mwtwi no sari hamya chem chem. Kiyor bai yor longo, bokhorok rok sao. Ang ba pir jobor twi chathaliya. Khe nwng tabuk tam nai, tam rok mana muchung ni jwngjal twi? Ai ko sai jora ongko rok ta choliliya, khaimaliya. Bata rok, BPL rok, nok rok, khuk rok. Apni ni no mukhyamantri sani thamna. Oi sai ni kang kai habri ka bwkha nukgo nangwi kap tongkha ta. Aro achuk kaka chera achuk achuk ni sale saka. Nga nga achuk liya, oron tong sina, oron tong sina tongkha ta. Nga abo ang bari bo, bo ta kulo ne mayo ana habri ne ang bari bo habri yolo bujang nam kiri bile buran karogo. Nga aro office rogo montri se phaiman soba rogo. Bujagwi bo buran kalo bujagwi bo hamya bla bo. Ang bari bo wngkha abono chinta khai habliya hwnkhe uansugwi aro achugwi murumui kap tongo ta. Aboni pore kebo nono na naikol kha phuru rogo, kebo kok rok sa saphai nwng je kap tong phuru rogo? Saphaiya, saphaiya. Kebo saphaiya nwng saichung no? Ang saichung no, abo borok kwbangma, borok kwbangma hwnkhe sadi sadi hinwi neta rok rihinkha, neta rokno rihinkha, neta rokno rihinwi sawan sawan hinwi rok ar porichoy koi jona tong bla, wansa rok moide o ta. Hwnkhe sawan sawan hinwi simi sao, hwnkhe phai saphaiya ta. Saphaimani kwrwi ta? Saphaima khe kwrwi. Hwnkhe jeta Tripura ni Mukhyamantri bole saida mankha na je? Saimankha bini bwskango no gana o no. Nwng bini bwskango no kabui tongo? Bwskango no. Khe bodolai nono kunu kok rok sa saphaikha? Kok rok saphaiya. Nono naharwi simi thango? Naharwi simi thango. Bo thangbai, bo bai tei malainani. Ang jero phano kase bini yakung phano romboi wngkha hinwi dabi sana hinwi bini thani thangmani ta. Hwnkhe gari bisingma wngkha chwng khe nokhorwi aro neta rokno sale sale saka, MLA no bo saka, MLA kunu kok yachak ya ta. Nokni oro MLA ni bumung hwnkhe? Wngkha Pinaki Das Chaudhary. Pinaki Das Chaudhary. Da ulo borok tamo salaikha, tamo wngkha abo khe ang sai maliya ta. Hwnkhe chini Mukhyamantri, Tripura ni Mukhyamantri bo ni bwskango no nwng kabui tongmani yagulo bo nono kunu nasigwi simi thango haida? Nasigwi simi thangra kha, hwnkhe iko nasigwi thangwi iko potrika rok tisai rikha abtwi rok ta. Hwnkhe ang aro achuk tongwi photo wainwi phai buphaikha, hwnkhe bag rok check khaini khe ta, Aadhaar rok naini khe ta. Abo kunu tatal kok sanai ya babu. Monrondro pita Rajchandra, Rajchandra Sodarpara. Nokni mo kami hwnkhe? Ani babuni bumung no. Nokni mo Sodarpara. Acha. Hwnkhe ani babu no. Pita no Rajchandra. Ani bumung Monoranjan Debbarma. Pita Rajchandra, Rajchandra Sodarpara. RS Village Committee. Nokni mo block rok hwnkhe? Block khai Kalyanpur. Block Kalyanpur. Birimani kokno sana thangmani khwnajakliya. Kokthumni bisingtwi nugwi Tiprasa neta montri rok thangna jora da mano sido siya. Phiya kwrwi bigra umor chakra Monoranjan Debbarma tei bihik chubachu manani bagwi mokol lakjak. Borokni naisingma buphuru muthang wngno siya. Nagarjala bus stand o hor nangwi khung sisa chini pha no khamwi thapla chakha, pha sar diponi dam chini suk tangmani jorao. Nagarjala bus stand o hor nangwi khung chisa chini phalno khamwi thapla chakha, pha sal diponi dam chini suk tangmani jorao. Logi logi no hor bwtharnai brindia rokno koktwma horkhe khung dok engine phaiwi hor bwthar phaikha. Hor bwtharnai brindia rok sakha, chamung phalnokni hor achaikhna hwnwi, tamni hwnba stand o chamung phalnokno kwbangkuk. Motor stand o phalnok twi baniya khainairok sakha, 25 lakh rang swkni manwi rwkhwnwi khamgwna hwnwi. Borokni koksilchamung wngkha, koktwma manmani soti thamchini ulo se hor bwtharnai brindia rok phaio, teisa swkang phaikha hwnkhe aswk khamwi thapla chaglak khamun. কি খবর পেয়ে আপনারা আইছেন? এখানে নাগরদোলা একটা হোটেলে আগুন লাগছে এমন খবর পাইছি আমরা এই 10:45টার সময়। এর সঙ্গে সঙ্গে আমরা আগরতলা স্টেশন থেকে দুইটা গাড়ি পাঠাইছি। এই আরো শুনলাম বড় আগুন, দুইটা gas cylinder blast হয়েছে। আমরা সঙ্গে সঙ্গে এই পাঁচটা ফায়ার টেন্ডার এখানে প্রোভাইড করছি। কতগুলো দোকান? দোকান 10-12টা হবে। এখনো ক্লিয়ারভাবে আমরা রিপোর্ট লইতাম পারছি না। আগুন এখন ওই কন্ট্রোলে আছে। আগুনের ইয়ের মতো দেখা যাচ্ছে, ঝলকের মতো। উপরের দিকে থাকে দিয়ে ধোঁয়ার মতো উঠতেছে। তা আমি একটু ভালোভাবে দেখলাম, দেখি যে একদম পুরা কালো ধোঁয়া এবং আগুন বড় আকার ধারণ করেছে। আমি সঙ্গে সঙ্গে আগুন আগুন দেওয়া চিল্লিয়ে দিয়েছিলাম, ওনাকে অ্যালার্ট করে দিয়েছি, যারা যারা আশেপাশে আছে, মানে এতটুকু দেখি। কিসের থেকে? ওইটা কিসের থেকে? বন্ধ তো, দরজা বন্ধ ছিল, বোঝা যাচ্ছে না। যে দোকান লেগেছে, দরজা বন্ধ ছিল? ছিল, হ্যাঁ। কার দোকান ছিল এটা? এটা স্টোর রুম ছিল, ফল রাখতো, ফলের স্টোর রুম। ওইটা থেকে অনেকে বলছে যে হোটেল থেকে। না, হোটেল থেকে হলে তো ওরা হোটেলেই ছিল, হোটেল তো দেখা যেত, কিন্তু হোটেল থেকে না। হ্যাঁ, এটা স্টোর বন্ধ করতে গিয়ে হয়েছে। কোনো লোক হতাহত? না। খবর পাইছি ওখানে। আমি বাজার থেকে খবর পাইছি। আমি তো খবর পাই লগে লগে আইছি। এটা কার কার দোকান ছিল এখানে? এখানে দোকান অনেকেরই আছে, আমার আছে, আরো অন্য অন্য। কি কি দোকান ছিল এখানে? এখানে হোটেল, টিফিনের দোকান আছে। কটা দোকান পুরা গেছে? ওই 12-13টা। Raja rang kwrwi siya, watwi no kwrwi siya. Abo hai kheno kuchuk beremo achugwi tongnai sakno sijak nukjak hwnwi phwrwngnai haphangni sebokrok kwrwirokni birmani kokno siya, sinabo naiya. Raja rang kwrwi siya, watwi no kwrwi siya. Obo hai khe kuchuk beremo achugwi sakno sijak nukjak hwnwi phunuknai haphangni sebokrok kwrwirokni birmani kok siya, sinabo naiya. Siya bigra kwrwirokni chirikma khorang kebo khanai kwrwi, tamni hwnba thokni sakao thok lukhaljani borokrokni loi. Kwrwini jarwi mungsa kaham sep sap mayawi thangnai bisi sal kolok romwi kidney derawi thongro kwlaijak Mintu Reang. Bharatiya Vidya Bhavan-o remdok jora porikha, sak hamyani bagwi lekha pora mwthagwi ma rwkha Mintu Reang. Nukhungni joto tong kwrwi phal bai sugwi bupha Jamini Reang Makundani sakham nogo phunugwi kha, aroni doctor sawi rwkha kidney derajak hwnwi. Agulini doctor roknobo phunukha, phiya mungsa hamung kwrwi kha. Sajlano hamjak nuknani muchungwi amchaini MLA Prashanto Debbarmani thani thangkha, phiya yak bucha kiphilna nangkha. Abo hai khe amchaini DM, SDM, CMO joto kuchuk beremni haphangni sebokrokni thani thangkha, kebo chubanai kwrwi kha takhuk okra Jamini Reangno. Kwlai sakham nokni in-charge ni thani chubachuni bagwi thangphuru khe kutugusi rohorjak sibo hwnwi kha khamwi bini birimani kothomano sawi khwna rwkha chini kokthumni bisingtwi. First o bo Agartala Bharatiya Vidya Bhavan o poreo. Hostel poreo, aphuru bo bukungo ba o khakhla o buthuk buthuk khe thaimani, hwnkhe aphuru porikha ni time tongmani, hwnkhe aroni master rok bo doi suti riya hwnkhe borok betna bwrwi rok tamo chari kuno rokom porikha bo kaisa se ri mano aphuru. Hwnkhe chwng bo khobor manliya, light tosogwi phaiwi khobor mankha hwnkhe korok khairi taisa twlangwi tongphikha. Hwnkhe porikha kaisa kainwi ri mankha, tai kaitham ri maya. Hwnkhe ulo khe tei bareo bareo hwnkhe naphai sidi hinwi naharwi o bono tabuk khe da ko makon dago twlang twinangwi wngkok khaikha, check khaya. Check khe khe bo kidney se effect wng tha le. Bithi chamani hamya wng se kidney effect wng ha hinwi sao doctor rok. Hwnkhe Agartala o thangkha, o sir Rajesh Debbarma ni aro prai private bo naikha, uko GB bo naikha hwnkhe nai bo bo sao sir Rajesh Debbarma bo, bo nwsla bithi chathwna rok kidney effect wngwi thangkha. Hwnkhe ani chwrai bo 3 bosor ontoto, 3 bosor ontoto, bo hai rugi wng tongmo, hwnkhe ang bo kuno sorkarni chubachu bo maya, public ni chubachu bo maya, ba para ni chubachu pho maya, hwnkhe ani bektigoto ba hwnkhe mo ba, tabuk khe kuno bo kwrwi kha hwnkhe o tongmo phalpaya, tok tongmo tok phalpaya, pui tongmo pui phalpaya, ban thaisa tongmo ban bo phalwi paikha. Ban duita tongmani duita phalwi paikha, phalwi chikitsa khaimani tabuk khe manliya tai sorkarni je khomota o tongnai je sorkar, oborok chubakha hwnkhe ba aini asalani taisa le chikitsa kaham wngkha nai, wngnai. Are hinwi ang sorkarno bo ma koio, ebong tai public ba chini bukung bara tribal joto takhurokno bo kokthai sanchuo. Angno bo bindi kiye chuba khe aini asalano tesa le ang chikitsa kheye susto kheye ang bo kemchuo. Ebong kidney thaya mukui pho se nukya hwnkhe abo mukui ni darona tebsa doctor o de kaham khe poriskar khe de khairi mano. Aborokno ma uansukmani hwnkhe rang puisa kwrwini khairi maya hwnkhe ono are kwlai rima twi ha. Kuno jaga pho lori maya. Jang buma kamo thangkhe bo ang ma tongo, ang kamo thangkhe bo buma ma tongo. Hwnkhe kuno rokom se chole laiwi tongo, bono chikitsa khainani moto kwrwi. Hwnwi joto lukurok chubakha hwnkhe ba chini jara koto koto officer bo tongo, koto haste haphangni je sorkar borok bo chubakha hwnkhe ang teisa le mukto mane asalano bo ang bo banchari tongnani muchungo. Hwnkhe tei bai bondhu bini sajla ba tei borok chini kongthai bara sob de chwngno chubakha hwnkhe mosto khe ang wngkha kaham janogo. Takhukni bumung khai? Ani bumung khe Jamni Rai Riang, hwnkhe para hwnkhe bo Jiyolsora Masorai para, thana hwnkhe bo Ambasa, Komlasora hwnkhe bo, post office hwnkhe bo Komlasora. Nini chwraini bumung tamo? Ani chwraini bumung khe Mentu Rai Riang. Chini oroni MLA bidhayok bo hwnkhe Prashanto Debbarma, hwnkhe bini aro pho ang oro phaiphuru o sakha, hwnkhe bo sao, bo doctor ni aro thangdi, thangwi korok khaiwi poramoso rok khaidi hinwi sao, emne rang puisa rok le bo bo chubaya, hwnkhe tei ang DM ni aro bo thangkha waisa, DM ni aro thangphuru DM khe sao, DM kwrwi, SDM tongo, tam Chakma jani, hwnkhe bo sao, hwnkhe chini aro phan kwrwi, no, oko CMO, mane ang bo bujiya khe CMO khe boro tong hwn thangwi, borokno swngkha khe CMO ni aro thangdi hinwi sao hwnkhe CMO hwnkhe o Kulai hospital o thangradi hwnkhe Kulai hospital o thangwi aroni in charge o thang swngmani borokni aro sohojogita lanai thangmani ano kutui rwio. Hwnkhe ang tei kuno kok sarwkliya, chep khe ang nije mutwi kwraiwi kabwi phaikha. Abo o Kulaini hospital ni in charge. Tam bumung, ang bumung manya. Abo SDM ano atwi. Hwnkhe er pore o ang bo ano kutui rikha hwnkhe chini BDO Prashanto no bo sakha, bo oro meeting rok khaina phaiphuru, tam meeting ba jani phaiphuru ang sakha, hwnkhe oroni local ni neta rok borok bo tongo, hwnkhe borokno twi phaidi hinwi hinmani borokno pasaimani borok bo thangya hwnkhe ang bo saichung jaga bo siniya, borok tongkha borok chakha hwnkhe o neta rokno pasaimani neta rok bo thangya hwnkhe ang bo thangmaya, hwnkhe kuno chubachu maya wng tongkha. Hwnkhe yang chwrai bo rwgwi bo barangmung barangmung rang puisa bo kwrwi kuno ang ba kuno se pal maya tabuk kam. Ang je tabuk o Srang Jati channel ni media rokno betha khe kha kaham yaphaiha. Borok phaiye ano khus khaiye bo akhe klai tongmano phaiye naiphaimo. Borok bibinno channel rogo huye ano chubachu brang rini wngthu Srang Jati channel ni, hwnkhe brang haste sorkar o bo brang janaoye ano chubani wngthu. Are hiye ang jotono koio. Aswk bigra tei thongrok kwlaijak hamya sawi manwibo amchaini neta adongrok thangwi nailiya. Chubachu bo riya, haini bai haste hapang tei Tiprasa dophani kha kuar takhuk bukhukrokno chubachuni bagwi yak phehelkha. Tumung Tiprasa takhuk bukhukrok chubachuni yak phologwi rwkhe bwsajlano kaham sak ham naiwi hamrwi tisai manai hwnwi chubachu sankha takhuk okra Jamini Reang. Sak hamyani mung Mentu Reang, bupha Jamini Reang, nikuma wngkha Joyalsora Amasorai Para, PS Kolomsora, Thana Ambasa, Dhalai District. UCO Bank Details, IFSC Code UCBA0002832, MICR Code 799028508, Account Number 28320110031261. Bidhan Sabha chongmarini tar 23 ni ulo tini Teliamura dori-o DYFI tei TYF ni bwkhaktwi kaisa kotor rahar himbotok khlaijakha buka haste habanok bwskango. Bidhan Sabha chongmarini tal 23 ni ulo tinino puila Teliamura doli-o DYF tei TYF ni bwkhaktwi kaisa kotor lahar himbotok khlaijakha bwkhakste habanok bwskango. CAA tei NRC no nono nangnai. Obo hai samungno twiwi kubun kaichisa samungno khobwi tini kaisa lahar himbotok khlaijakha. Khorok sai sai sikla siklirok o lahar himbotogo manjakha. Aro manjakha DYFI ni haste tangphang Nobarun Deb, achukphang Polash Bhowmik, kwcham sikla adong MLA Nirmal Biswas tei DYFI Central Committee ni adong Sushanto Debbarmano khobwi kubunrok. O lahar himbotok khlaimano tei mothani adongrok sakha. মূল উদ্দেশ্য। ভারতের গণতান্ত্রিক যুব ফেডারেশন এবং উপজাতি যুব ফেডারেশন, এই দুটি সংগঠনের উদ্যোগে রাজ্য জুড়ে আমরা জেলাভিত্তিক সেটাই হচ্ছে, যুবদের সামনে একটা ভয়ঙ্কর পরিস্থিতি তৈরি হয়েছে। গোটা ভারতবর্ষ জুড়ে যখন এই পরিস্থিতি, আমাদের রাজ্যেও লক্ষ্য করছি কর্মসংস্থানের দরজা সম্পূর্ণভাবে বন্ধ করে দেওয়া হয়েছে। প্রতিশ্রুতি দেওয়া হয়েছিল প্রথম এক বছরে 50,000 বেকার ছেলে মেয়ের কর্মসংস্থান হবে, কিন্তু কাজের কাজ কিছুই হচ্ছে না। প্রায় 2 বছর হতে চলল বিজেপি আইপিএফটি জোট সরকারের, কর্মসংস্থানের দরজা সম্পূর্ণভাবে তালা। ফলে এই বিষয়গুলোকে কেন্দ্র করে ডিওয়াইএফআই এবং পিওয়াইএফআই আমরা রাজ্যব্যাপী এই আন্দোলন কর্মসূচি সংগঠিত করছি। Sangrong salni hor damsa suk tamani jorao Kailashahar Babu Bazar amchaio hor nangwi phan nok khamwi thapla chakha. Sangrong salni hor damsa suk tamani jorao Kailashahar Babu Bazar amchaio hor nangwi phan nok khamwi thapla chabaikha. Hati committee ni kasko Orjoi Ali hor nangwi khamwi thangmani bagwi hor bwtharnai birindiya rokno sak nangya tongmani bagwi wngkha hwnwi kok silchakha. Bo sakha, wairi wai phone khaimani ulobo jora kwrwk lai se phone tisao. Tini phungo Kailashahar bwkhaksini tangphang Bishal Kumar tei hor bwtharnai tangbedekni Divisional Officer Kundu Debbarma patima thaio thangwi sogwikha. Nai amjokmani ulo Divisional Officer sakha, short circuit wngmani bagwi hor bachakha. Borokno karwi thangwi sogwikha Unakoti Hangkor Congress ni kasko Mohammad Badruzaman. Khamjak baniya khainairok bai kok salaimani ulo bwkhakste haphangni thani dera mansuk supungwi rwnani bagwi sankha. Abono karwi o Babu Bazar amchaio hor bwtharnai birindiya tong nok tangnani bagwibo sanmung rwkha. আমরা এক বিল্ডিং এর মধ্যে আমরা দুইটা রুমে এক অ্যাটাচ করে এটা তো ভাগ বাটোয়ারা করে তারা দুই ভাগে ভাগ করে দিচ্ছে। এই ক্ষেত্রে নাম দেওয়া। কালকে রাত্রে আগুন লাগছে, আগুন লাগছে খবর পাওয়ার পর ফায়ার সার্ভিস কৈলাসহরে তারা ফোন করে জানাইছে। জানানোর পরে ফায়ার সার্ভিসের গাড়ি একটা আইছে প্রথম, প্রথমে তারা আগুনে কাজ করছে, কইরা দেখছে আগুনটা একটু বড়। তারপর আবার second turn out call করছে, আমাদের আরেকটা গাড়ি আছিল, ওইটা কল করার পর আবার off duty staff নিয়ে দুইটা গাড়ি মিলে জয়েন্টলি কাজ করছে, লোকাল পাবলিকও হেল্প করছে এবং আগুনটা নিভছে। প্রাথমিকভাবে কি জানা গেছে কি কারণে আগুনটা লাগতে পারে? প্রাথমিকভাবে আমার এনকোয়ারি রিপোর্ট অনুযায়ী আমি যা দেখলাম, আমার সন্দেহ হইতাছে, যদিও আগুনটা short circuit, electric short circuit. কিসের দোকান ছিল এগুলো? এইগুলা বিভিন্ন জুতার দোকান, ইলেকট্রিক দোকান, তারপরে এই মেডিসিনের দোকান, এরকম আর কি। মোবাইলের দোকান ছিল। গিয়ে তারা তাদেরকে নিয়ে আসতে হয়েছে। আমরা ফায়ার সার্ভিসের কর্মকর্তাদের ভূমিকার জন্য খুব ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছি এবং ভূমিকাটা আমরা খুব নিন্দা জানাচ্ছি। এবং বিশেষ করে এই বাজার কৈলাসহরের দ্বিতীয় বৃহত্তম বাজার। অতীতেও এই বাজারটা কয়েকবার অগ্নিকাণ্ডে ভস্মীভূত হয়েছে। আমরা সরকারের কাছে দাবি জানাচ্ছি যে ফায়ার সার্ভিসের একটা সাবস্টেশন যাতে বাবুর বাজারে করা হয় এবং এই সাবস্টেশনের যদি এখানে থাকে, কোনো অঘটন যদি সংঘটিত হয়, সঙ্গে সঙ্গে সেটা টেক আপ করা যায়। যারা ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছেন, আমরা সরকারের কাছে দাবি জানাবো যাতে এই ক্ষতিগ্রস্ত পরিবারগুলোকে যাতে আর্থিক সাহায্য প্রদান করা হয় এবং যাদের ঘর বিনষ্ট হয়েছে তাদেরকে সরকারি নিয়ম নর্মস অনুসারে যাতে ঘর দিয়ে এখানে ব্যবসা প্রতিষ্ঠান চালু করা যায়, তার ব্যবস্থা করবেন। এই ব্যাপারে মহকুমা শাসক এখানে এসেছিলেন, ওনার কাছে আমরা দাবি জানিয়েছি। ব্লক ডেভেলপমেন্ট অফিসারও এখানে এসেছিলেন, ওনার কাছে আমরা দাবি জানিয়েছি এবং প্রয়োজনে আমরা এটা জেলা শাসক বা রাজ্যের মন্ত্রিসভার মন্ত্রীদের নলেজও আমরা নেব, যাতে এই ব্যবসা প্রতিষ্ঠানগুলো যাতে সঠিকভাবে রান করে এই সাত আটটা পরিবার যাতে তাদের সংসারে জীবিকা নির্বাহ করতে পারেন, তার ব্যবস্থা করার জন্য আমরা দাবি জানাচ্ছি এবং আশা করি সরকার একটা ইতিবাচক পদক্ষেপ গ্রহণ করবে। গিয়া আগুন লাগার সাথে সাথে কল করা বাদে বাদে গাড়ি দিয়ে গিয়া, সাইকেল দিয়ে গিয়া তারারে আনা হচ্ছে। এর বাদেও আইছে না? আইছে না, এর বাদে বাদে থানার লগে যোগাযোগ করি আইছে। আইছে তারা। আমি বাজারের প্রেসিডেন্ট। কিন্তু আমরা ওইখানে অনেক লোক আওয়ার সাথে সাথে আগুনটা বাড়িয়ে এতটুকু ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে, যদি সাথে সাথে আইতো, তো এত ক্ষয়ক্ষতি হইতো না। কত সময় পরে আইছে গাড়ি? অন্তত 20 মিনিট, 25 মিনিট বাদে আইছে। আধা ঘন্টার উপরে গাড়িটা এসে কল করা বাদে বাদে এখান থেকে গাড়ি দিয়ে গিয়া আনা হয়েছে। গেছে। কল করতে পারে, ধরছে না? ধরছে না। ফোন ধরছে না? না, ফোন ধরছে না। এর বাদে অন্তত এই গাড়ি লিয়ে গিয়া তারারে আনা হয়েছে। এর বাদেও আইছে না, এর বাদে থানা যাওয়ার আছে। থানা তো থানাতে বাইক দিয়ে পাঠাইয়া থানারে আনা হয়েছে। এরপরে গিয়া এটা কোন থানা? ওই ইরানি একটা। আপনি বাজার কমিটির? প্রেসিডেন্ট আরজুদ আলী। রাত্রে তো আমি 10টার দিকে গেছি গিয়ে দোকান তালা মারিয়া। ধরেন 11টার দিকে আমি শুনছি বাজারে আগুন লাগছে। এখন কার দোকানে লাগছে আমি তো জানি না। আমি আটি আটি একটু দৌড়ি দৌড়ি আইতাছি। এরপরে আইয়া দেখি এখানে ফায়ার ব্রিগেডও তারা ফোন করছে, ফায়ার ব্রিগেড আধা ঘন্টা পরে আইছে। তারপরে আমি চাইছিলাম একবার আইয়া বাদে, একবার চাইছিলাম আইয়া আমি দোকানটা ভাঙ্গিয়া কিছু সামান বার করমু। তখনই আমারে পাবলিকে ধরিলে, আইতে দে না আগে দিয়া। ঘরটা মানে পুরা ঘরটাতে আগুন ধরি গেছে। কিসের দোকান ছিল? এটা মোবাইলের দোকান ছিল, ইলেকট্রনিক। আপনার দোকান? আপনার দোকান। আপনার নামটা? আমার নাম ফরমান আলী। কোন জায়গা এটা? এটা পরে বারো বাজার। বাড়ি হলো এটা করো। বাড়ি আমার। Tini Khowai Hangkor Tangphang Habanokni Conference Hall nogo kaisa kokthumnairokni kuthumung khlaijak kha Hangkor Tangphang Ismita Mol MS. Tini Khowai Hangkor Tangphang Habanokni Conference Hall nogo kaisa kokthumnairokni kuthumung khlaikha Hangkor Tangphang Ismita Mol MS. Aro koknarthani bo sakha, phainai 23 salmarni bising Khowai hangkoro kaiba bwkhakse amchaio khorok 14,729 beneficiary rokni yago Kisan Credit Card rwjaknai. O card bai hukbar khainairok 4 lakh khwlai bank o loan nai manai. Aboni bagwi joto hukbar khainairokni thani 1 hectare thai tongnani nangnai. Haikhe se magwnang o bimani sep sap manai. Tini o kokthumnairokni kuthummungo NABARD hamkrai tang bedekni tangphang Amit Das, LDM Arindam Debbarma tei Khowai hangkor hukbar tang bedekni adongrokbo manjakha. Farmers. আমাদের ছয়টা ব্লক আছে, ছয়টা আরডি ব্লক, এখানে টোটাল আছে 18,729। তো এটা সবাইকে, কিছু জনকে অলরেডি কেসিসি হয়ে গেছে। বাকি যারা আছে সবাইকে আমরা টার্গেট করছি ফেব্রুয়ারি 23rd পর্যন্ত কমপ্লিট করার জন্য, কেসিসি ইস্যু করার জন্য, কিষাণ ক্রেডিট কার্ড, যেখানে এখন পর্যন্ত ম্যাডাম কতজনকে দেওয়া হয়েছে? মানে এটা ফিগার আছে? এটা ফিগার আমার না, এখন পর্যন্ত আমরা form fill up করেছি। Phekjaknai manwi nai rwtwkna ongkhorwi phaisaro Bubagra Khora Aguli New Capital Complex amchaio Purpuro Burani nogo phekjaknai manwi mankha. O nai rwtwkmungno twidulkha amchaini SDPO Priya Madhuri Majumdar. Phekjaknai manwi nai rwtwkna ongkhorwi phaisalo Bubagra Khor Agulini New Capital Complex amchaio Purpuro Burani nogo phekjaknai manwi manjakha. O nai rwtwkmungo twidulnai wngkha SDPO Priya Madhuri Majumdar. O salo Purpuro Burani nogo 4 lakh rang morok, 164 kg heroin, brown sugar mankha. Purpuro Bora bihik bwsajla Osim tei Biswajitno khobwi police romwi airport thanao twlangwi thangkha. SDPO Priya Madhuri Majumdar kokthumni bisingtwi sakha, amchaini borok chubamani bagwi phekjaknai manwi khobwi phalnairokno romwi mankha. Bo teibo sakha, agio bwsajla Osim tei Biswajitno phekjaknai manwi phaltanibo romjak police. এই বাড়িটার মধ্যে আপনার নেশাজাতীয় দ্রব্য বিক্রয় করা হচ্ছে। আমরা এলাকার সচেতন নাগরিকদের কাছে কৃতজ্ঞ। তাদের এই ইয়ের জন্য, প্রচেষ্টার জন্যই আজকে আমরা পুলিশি অভিযান চালিয়ে আমরা বড় পরিমাণ নেশাজাতীয় সামগ্রী আমরা বাজেয়াপ্ত করতে পেরেছি। ভবিষ্যতে আমাদের এই প্রয়াস জারি থাকবে। এর মধ্যে কি কি আছে? এর মধ্যে হিরোইন আছে, ক্যাশ টাকা আছে এবং আমরা অ্যারেস্টও করেছি অনেকজনকে, যারা এখান থেকে ইয়ে করতে, মানে, ড্রাগসগুলি কিনতে আসে। কি পরিমাণ পাওয়া গেছে বলা যাবে কি? আমরা এখনো ইয়ে চলছে, তল্লাশি চলছে। এই জায়গাটা কোন জায়গাটা, ম্যাডাম? এই জায়গাটা হচ্ছে দুর্জয়নগর এলাকা। যাদের অ্যারেস্ট করা হয়েছে বা আটক করা হয়েছে, ওনাদের নাম কি? নামগুলি আমরা এখন নিচ্ছি, আমরা যাদের পজেশনে পেয়েছি এবং এই বাড়ির মালিকের কাছেও পেয়েছি, এগুলি আমাদের এখনো ইয়ে চলছে, হিসেব নিকেশ চলছে। O salo manjakma phekjaknai manwirokni rang borok kaui 4 lakh swk. Amchaini borokrokni kok wngkha o nukhung kamini tongkhorno derwi tongkha. Haini bai police ni obotwi samung kahamno nugwi belaino kha phurjakha amchaini lukurok. Bubagra Khor Agartala Araria amchaio khoroksa borokni mang kwthwi kosok mankha amchaini bororok. Logi logino koktwma rohorkha Salka thanao. Bubagra Khor Agartala Araria amchaio khoroksa borokni mang kwthwi kosok mankha amchaini bororok. Logi logino koktwma horkha Salka thanao. Patimani thaio police thangwi mang kwthwi kosok twi se tubuwi nai amchaini bagwi sakham nogo rohorwi rwkha. Amchaini borok kebo o mang kwthwino sinai kwrwi. Barjao tongnai police Sohodev Deb sakha, o mang kwthwini mungsa sinimung manya kho, nai amchukmani ulo sawi mansinai. Astopanchomoni water supply পয়েন্টের এখানে একটা বাঁশের ঝাড়ের নিচে একটা বডি পড়ে আছে। Accordingly east PS থেকে ওসি এবং তার টিম আসে, এসে বডিটাকে আমরা দেখতে পাই। এখন পর্যন্ত বডিটার যে মালিকানা বা আইডেন্টিফিকেশন এখনও হয়নি। আমরা একটা ইউডি কেস নিয়ে এটার একটা তদন্ত চলছে, ডগ স্কোয়াডও এসেছে, আমরা দেখছি আদারওয়াইজ কোনো সাসপিশিয়াস কিছু আছে কিনা। সন্দেহজনক কিছু পাওয়া গেছে? এখন পর্যন্ত কিছু এরকম পাইনি। অ্যাপারেন্টলি বডিটা দেখে যা মনে হচ্ছে যে এখানে এটা পয়জনিং কেসও হতে পারে, কারণ এন্টায়ারলি ব্ল্যাকিশ হয়ে আছে। তো যাই হোক, এটা পোস্টমর্টম রিপোর্টের পর এক্স্যাক্ট ইয়েটা আমরা অ্যাসার্টেন করতে পারব। Thangnai 2019 bisi 14 February tini hai salo bolong borokni chopropmungo kwbangma hani sengkrakrok thwikha. Thangnai 2019 bisi 14 February tini hai salo bolong borokrokni chopropmungo kwbangma hani sengkrakrok thwikha Pulwama o. O patimungo thwinairokno muitu khuwi tini Hindu Jagoronni bwkhaktwi nuyungma bwskango thwi kwthar thwinairokno muitu khujakha. Thwi kwthar thwinairokni bagwi khum bokjakha tei thwi kwthar thwinairokni nukhungni borokrokno khakchangma yapharjakha. Actually, আমরা সবাই জানি যে 2019 সালের 14 ফেব্রুয়ারি জম্মু কাশ্মীরের পুলওয়ামাতে আমাদের সেনা জওয়ানদের ওপরে পাকিস্তানি সন্ত্রাসবাদীরা, মূলত পাকিস্তানের সেনাদের স্পন্সার্ড সন্ত্রাসবাদীরা ভয়াবহ আত্মঘাতী আক্রমণ করে তাদেরকে নিহত করে। তো সেই সেনাদের যে শহীদ দিবস, সেটা আজকে 14 ফেব্রুয়ারি। এবং আমাদের দেশে পরম্পরা, মূলত আমাদের দেশে তো বীরদের বীরত্বের পূজা করা হয়, এটা পরম্পরা, হাজার হাজার লক্ষ লক্ষ বছরের পরম্পরা। ভারতের সংস্কৃতি হলো বীরদের পূজা করা। তো যে সমস্ত বীর জওয়ানরা মাতৃভূমির সুরক্ষা করতে গিয়ে দেশের জন্য প্রাণ দিয়েছেন, তাদেরকে আমরা চিরকাল আমরা আরাধনা করি, তাদেরকে পূজা করি, তাদেরকে আমরা তাদের স্মরণ করি, তাদের প্রতি আমাদের কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করি। আজকের দিন 14 ফেব্রুয়ারি পৃথিবীর ইতিহাসে একটি অত্যন্ত বেদনাদায়ক দিন, দুঃখের এবং যন্ত্রণার দিন, যেদিন আমাদের ভাইয়েরা, ভারত মাতার সন্তানরা দেশকে রক্ষা করতে গিয়ে প্রাণ বলিদান দিয়েছিলেন। সুতরাং এরকম দিন আমাদের কাছে গুরুত্বপূর্ণ এবং এজন্যই যারা হিন্দু জাগরণ মঞ্চ থেকে উদ্যোগ নিয়ে আজকে শহীদ দিবস কালো দিন হিসেবে পালন করছেন। আমরা সবাই মনে করি এটা আমাদের কর্তব্য, আমাদের শহীদদের প্রতি শ্রদ্ধা জানানোর সামান্য সুযোগ পেলেও সেই সুযোগকে কাজে লাগিয়ে আমাদের চোখের জলে এবং ফুলে আমাদের বীর শহীদদের, যারা আমাদের জন্য, আমাদেরকে রক্ষা করার জন্য, আমাদের জীবনকে সুখী করার জন্য দেশের সীমান্তে দাঁড়িয়ে জীবন বলিদান দিয়েছেন, তাদেরকে শ্রদ্ধা জানানো। সেজন্যই আজকের দিন গুরুত্বপূর্ণ। এবং চিরকাল ভারতবর্ষ এই 14 ফেব্রুয়ারিকে কালো দিন হিসাবে, শহীদ দিবস হিসেবে স্মরণ করবে। Santirbazar Press Club o kaisa thwi rimung sikathai khlaijakha. Aro manjakha Santirbazar Press Club ni bororokno khobwi Bogaphani BSF Commandant Dinesh Kumar, Santirbazar Hangkor Sakham nokni MSJS Reang. बहुत खुशी है कि आज आप पत्रकार बंधु, जिनका काम समाज को जागरूक रखना है इन चीज़ों के ऊपर, उन्होंने मिलके आज के दिन उन सभी वीर शहीदों को श्रद्धांजलि देने का कार्यक्रम अस्पताल के अंदर आयोजित किया है और श्रद्धांजलि के सम्मान स्वरूप आपने जो ब्लड बैंक का आयोजन किया है, ब्लड बैंक में ब्लड डोनेट करने का जो आयोजन किया है, ये और भी काबिले तारीफ है और आप सबको इसके लिए बहुत बहुत बधाई। बरकरार रखेंगे, समाज को जागरूक करें कि देश के रक्षक देश की रक्षा के लिए अपनी जान कितनी आसानी से हंसते हुए दे देते हैं। और यह भी जागरूक करें, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि यह खून जो आज आप दे रहे हो, आप जितने जन जितना खून दे रहे हैं, आप उतने लोगों को नई जिंदगी दे रहे हैं। ये बहुत बड़ी बात है और आप सबको इस आयोजन के लिए और इस मौके पर इस श्रद्धांजलि देने के लिए उन वीर जवानों को, शहीदों को और इस शहादत दिवस के मौके पर लोगों की जान बचाने के लिए अपना खून देने का, अपना ब्लड डोनेट करने का जो आपने प्रण लिया, इस सब के लिए आपको बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत thank you. तो उसी से हम लोग बहुत सारे जान बचाएंगे। तो आप लोगों को बहुत धन्यवाद देता हूँ और आप लोग जैसे कर रहे हो, आज महत काम कर रहे हो, वैसे ही बाकी लोगों को भी आप लोग प्रोत्साहित कीजिए, ताकि हमारा ब्लड बैंक में हमेशा ब्लड रहे। कभी-कभी इस खून के चलते हम लोग बहुत पेशेंट को रेफ़र कर देते हैं, उदयपुर, अगरतला जाके वो लोग ब्लड लेता है, उसके बाद ठीक होके आता है। तो ब्लड अगर यहाँ हमारा ब्लड बैंक में हमेशा रहेगा, तो यहाँ का जो साउथ त्रिपुरा और इधर साबरूम, बिलोनिया से लेके जितना पेशेंट है, उन लोग के लिए बहुत सुविधा होगी। तो आप लोगों से यही दरखास्त है कि आप लोग जैसे महत काम कर रहे हो, बाकी लोग को भी आप लोग उत्साहित कीजिए, ताकि हमारे ब्लड बैंक में हमेशा ब्लड नहीं होता है किसी में तो मर जाता है, कोई भी हो। और खून का बदला बस खून ही से होता है, और दूसरा कुछ दे के हम उसको बचाएं, ऐसा भी नहीं है। तो अभी तक हमारा साइंस में बहुत एडवांस हुआ है, लेकिन अभी तक खून का अल्टरनेटिव किसी ने अभी तक नहीं बना सका है। तो हमारा हॉस्पिटल में ब्लड बैंक है, कुछ दिनों से यहाँ पे ब्लड का स्कार्सिटी था, ब्लड बहुत कम था। तो हम हर जगह हम कोशिश किए, लेकिन कोई भी डोनेट नहीं किया था। कुछ दिन पहले हुआ था, लेकिन वो सब ब्लड ख़त्म हो गया अभी। तो यहाँ हमारा जर्नलिस्ट भाइयों ने आज blood donation camp जो ऑर्गेनाइज किया है, उससे बहुत खुश हूँ मैं उसके लिए। तो इस ब्लड से हम बहुत लोगों का जान बचा पाएंगे। ब्लड माने जान है। ब्लड का कमी बस ब्लड दे के ही, खून दे के ही उसको हम लोग फुलफिल कर सकते हैं।